Senkosi yethu Yesu Kristu. Menzi wezinto zonke. Nomgwebo wabo bonke abantu. Siyazivuma. Siyazililela. Nokuzililela. Izono zethu ezininzi esizenzileyo ngokukhohlakeleyo amaxesha ngamaxesha ngokucinga nangokuthetha nangemikhwa kubo ubungangamsha bobuthixo bakho sizivusele ingqumbo yakho nomsindo wakho ofaneleyo siyaguquka ngokwenene sinosizi lwenhliziyo ngazo izigqitho zethu sinosizi lwenhliziyo ngazo izigqitho zethu ubuhlungu sakusikhumbula ubunzima bazo asinakubuthwala siphathe ngetafu bawububele bungummangaliso sixolele konke okudluleyo ngenxa yonyana wakho inkosi yethu Yesu Kristu wenza okokuba simane ukukhonza sikukholise ngenhlalo entsha kaloku nje nangamaxesha onke kuze kudunyiswe kungcwaliswe igama lakhe ngaye uYesu Kristu inkosi yethu ohlele lawula zonke izinto ekunye nawe nomoya engcwele ngona phakade. Amen, amen, amen. Wasezulwini othenga ofefelo hakho olukhulu wabeka ngedinga lokuxolelwa kwezono zabo bonke abaguqukela kuwe ngoqhopho lwenhliziyo nangokholo lwenyaniso ibanetahuthi usixolele zonke izono zethu usisindise kuzo usiqinise usomeleze kuko konke okulungileyo uthi usingenise ebomini bakho obunaphakade ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, amen. Nje ivesi yokuqala neyokugqibela xa sakubiza umuntu ozawusithathela isifundo sethu sokuqala Mthandi womphefumlo wami awundikhusele nami sakufika ingozi zami nokuthandabuza kwami ndifihle emkhululi wami khokhela umphefumlo wami ndamkele Thixo wami ngifuna wena Kristu yakwanela nguwe oncedo owileyo nalowo ungaboniyo lingcwele igama lakho sicele lowo uceliweyo angame asonde lapha ngaphambili asithathele isifundo sethu sokuqala.